Dobry wieczór. Witam Państwa serdecznie na walentynkach z Młynarskim. W zeszłym roku z okazji walentynek spotkaliśmy się z twórczością Agnieszki Osieckiej. W tym, ze względu na Państwa duże zainteresowanie, postanowiliśmy przybliżyć niezapomniane dzieła wybitnego wielkiego mistrza Wojciecha Młynarskiego. Spotkamy się dziś z twórczością mistrza słowa, poety, artysty, którego piosenki nuciła cała Polska. Przypomnimy, jak pięknie Młynarski pisał o miłości, ale nie tylko, a pomogą nam w tym piosenki z repertuaru Wojciecha Młynarskiego oraz zespołu Skaldowie. Podczas dzisiejszego wieczoru usłyszymy utwory w wykonaniu duetu Ojciec i Syn. Wystąpią dla Państwa pianista Leszek Tylec i wokalista Grzegorz Tylec. Do recytacji wierszy i tekstów piosenek Wojciecha Młynarskiego zaprosiliśmy naszych czytelników, którzy reprezentują różne pokolenia. Będą to licealiści, samorządowcy oraz członkowie klubu Senior Plus. Zapraszamy na tą liryczną ucztę. Kocham się w poecie, w grajku, co mi gra. Gra i śpiewa, gada, plecie do białego dnia. Kocham się w poecie. Spójrz, umknęły dnia szarości, lampa, krzesło, stół i posłuszne mu śpiewają nam z radością ile tchu. Ktoś mnie pokochał, świat nagle zawirował, o, ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. Bezchmurne niebo znów mam nad głową, bo ktoś pokochał mnie. Ktoś mnie pokochał, niech wszyscy ludzie wiedzą to. Ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. Ktoś mnie pokochał, ze snu mnie zbudził ktoś, kto pokochał mnie. Lampa nad progiem, krzesło i drzwi, wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał. Woda i ogień powtarza wciąż mi, że mnie ktoś pokochał dziś. Pukajcie ze mną w niemalowane drewno, bo czasami szczęście trwa tylko chwilę dwie. Pukajcie ze mną, bo wiem na pewno, że ktoś pokochał mnie. Laj, la, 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 la. Lampa nad progiem i krzesło i drzwi, wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał. Woda i ogień powtarza wciąż mi, że mnie ktoś pokochał dziś. Pukajcie ze mną w niemalowane drewno, bo czasami szczęście trwa tylko chwilę dwie. Pukajcie ze mną, bo wiem na pewno, że ktoś pokochał mnie. Pokochał mnie. Pokochał mnie. Pokochał mnie. Czas miłości. Nie szukaj, miła, żadnych wróżb i znaków. Nic się nie bój, bo jakby nie było, urządzimy sobie jakoś. Urządzimy sobie jakoś. Urządzimy sobie jakoś tę miłość. Niech inny liście akacjowe sobie zrywa, moknie w deszczu i przynosi kwiaty. My będziemy się zdobywać. My będziemy się zdobywać. My będziemy się zdobywać na raty. Potem na większą zamienimy ją szczęśliwie, z trochę wyższym za światło rachunkiem. Wystoimy ją cierpliwie. Wystoimy ją cierpliwie.
wystoimy ją cierpliwie w kwaterunku. Nie będzie nocy aż do rana przetańczonych i zachwytów nad błękitnym niebem. Wszystko będzie wyliczone. Wszystko będzie wyliczone. Wszystko będzie wyliczone tak jak trzeba. Aż kiedy poczujemy tak jak inni ludzie, że nas wszystko to bardzo znudziło, będzie czas, by sobie wmówić. Będzie czas, by sobie wmówić. Będzie czas, by sobie wmówić tą miłość. Choć chyba 100 symfonii na pamięć już znam, wciąż do filharmonii gnam, bo tam tuż obok dyrygenta strojnego we frak zasiada przejęta swą rolą tak prześliczna violoncellistka, la la la, prześliczna violoncellistka. Jej oczy lśnią, la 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 la, jej usta drżą, la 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 la, gdy dłonią swą, la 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 la, struny przyciska. Nad czołem jej pochyla się muza tuż tuż, bo oto ta chwila przyszła już, gdy wielki pan dyrygent batutą da znak, a ona natchniona, ona za. Gra tak. Laj, la la laj, la la laj, la la laj, laj. Laj, la la laj, la la laj, la la laj. Prześliczna violonczelistka, la la la, ech, porwać ją i na koniec świata. Niech oczy lśnią, la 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 la, niech serca drżą, la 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 la, niech wiosna w krąg, la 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 la, szaleje w kwiatach. A ona będzie przy mnie, gdzie ona tam ja, i jej polichymia nie będzie zła, że inny pan dyrygent batutą dał znak dwóm sercom, by razem już śpiewały tak. Ta-ra-ra-ra, twa-twi, twa-twi-ri-ra-ri-ru, twa-twi, twa-twi-ri-ra-ri-ru, twa-twi, twa-twi-ri-ra-ri-ru, twa-twi, twa-twi-ri-ra-ri-ru, twa-twi-ri-ra-ri, twa-ri-tej. Aj, la la la, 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 la la. Jest jeszcze panna Hela. Oto jest koncept, proszę publiki, godzien szczególnych braw. Jeszcze na szczęście, prócz polityki, jest kilka innych spraw. Jest jeszcze panna Hela, co ślicznym oczkiem strzela, saksofon na dancingu i z kumplem śpiew przy winku, wiosenne gwiazd obroty, księżyc bezczelnie złoty, poety świt mazurski i koncert brandenburski. Więc ty się nie strosz, jak tygrys dziki, że Sejm głosował źle. Odpoczywając od polityki, przypomnij sobie, że jest jeszcze śledź w śmietanie,
metafizyczne danie. I jabłoń w twym ogródku sadzona w chwili smutku. Są spacery nad rzeką, wiosenny chór słowików, a jabłoń w twym ogrodzie lekko przetrzyma polityków. Więc ty się nie strosz, jak tygrys dziki, że Sejm głosował źle. Odpoczywając od polityki, przypomnij sobie, że... Towarzystwo przyjaźni męża z żoną. Są w życiu takie chwile, znają je wszystkie żony, takie chwile łaskawe dla pomysłów szalonych. I właśnie w takich chwilach przemyka mi przez głowę, by eksperymentalnie stworzyć dwuosobowe towarzystwo przyjaźni. Towarzystwo przyjaźni męża z żoną, by się dłużej nie drażnić, kłótni stan unieważnić założone. Prezesów dwoje, ja i ty, kochanie, zrobiło sobie by co dnia zebranie, by w zrozumienia pełnej atmosferze pogadać szczerze i pomilczeć szczerze. W towarzystwie przyjaźni męża z żoną, w którym całkiem poważnie uchwalono, że uśmiech, co się dotąd zjawiał rzadko, jest dobrowolną i codzienną składką. I że możliwe są wieszczu Adamie, w małżeńskim stanie przyjaźń i kochanie. Gdyby tak lat choć parę przeżyła nasza para, powinni dać nam za to Nobla albo Oscara. Jest druga po północy. Ucichły już tramwaje, a ja przecieram oczy, a mnie zasnąć nie daje towarzystwo przyjaźni. Towarzystwo przyjaźni męża z żoną, siłą mej wyobraźni utworzone. Tak mało trzeba, miły, by je stworzyć, codziennym, drobnym smutkom kres położyć, zrozumieć troski serca kobiecego, być jednocześnie mężem i kolegą w towarzystwie przyjaźni. Towarzystwie przyjaźni męża z żoną, w którym całkiem wyraźnie dowiedziono, że oto mogą się w małżeńskim stanie spotkać ze sobą przyjaźń i kochanie i koleżeństwo i uczucie tkliwe, tylko że to jest absolutnie niemożliwe. Za oknami noc, w górach śniegu moc okrywa wszystko. Czort jedyny wie, co rzuciło mnie w to uzdrowisko. Na parkiecie szum, w czasowiczu w tłum spleciony gęsto. Siedzę tutaj sam, a przed sobą mam orkiestrę męską. Typ, co szarpie bas, wie, że nadszedł czas, gdy w kimś na bańce czuła struna drgnie i rozpoczną się góralskie tańce. Jest górala wart, taniec, gdy masz fart, gdy dziewczę kwili. Z basem typ to wie, więc uśmiecha się i już po chwili. Dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego od sympatycznego pana Waldka. Pucio, pucio. Jesteśmy na wczasach, w tych góralskich lasach, w promieniach słonecznych opalamy się. Orkiestra przygrywa skocznego Begina. To nie twoja wina, że podrywam cię. Ta panna Krysia królowała na turnusach nie od dzisiaj, a każdego roku właśnie o tej porze przyjeżdżała tu do pensjonatu Orzeł. Kuracjuszy rozmarzony wzrok śledził wciąż jej każdy gest i krok. Za oknami noc, w górach śniegu moc, na drzewach wisi. Czort jedyny wie, że basista też się kocha w Krysi. Wie jedyny czort, co kosztuje to, by wciąż od nowa brać kontrabas i
tłumiąc pożar krwi, tak anonsować. Dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego, od sympatycznego oczywiście pana Mietka, Pucio, Pucio. Jesteśmy na wczasach, w tych góralskich lasach, w promieniach słonecznych opalamy się. Ta panna Krysia, panna Krysia, z panem Mietkiem, co się tuż przed chwilą przysiadł, przemierzała wzdłuż i wszerz parkietu przestrzeń, ale nigdy nie spojrzała ku orkiestrze, skąd basisty rozmarzony wzrok śledził wciąż jej każdy gest i krok. Za oknami noc, w górach śniegu moc okrywa wszystko. Cały turnus śpi, a wśród innych śni i nasz basista, że dokoła szum, na parkiecie tłum przy czołach czoła, a on rzuca bas i ma w oczach blask i głośno woła: spokój, orkiestra! Teraz dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego ode mnie: panno Krysiu, kocham panią wszystko. Co to się działo? Co się działo? Biblioteki pół ze śmiechu się skręcało i skręciłoby do końca biednych ludzi, gdyby w końcu się basista nie obudził. Bo miewamy często głupie sny, ale potem się budzimy i... Dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego, od niewątpliwie sympatycznego pana Waldka, Pucio, Pucio. Jesteśmy na wczasach, w tych góralskich lasach, w promieniach słonecznych opalamy się. Orkiestra przygrywa skocznego Begina. To nie twoja wina, że podrywam cię. Jesienny pan, choć nie wiem, kto to jest i nie wiem, skąd go znam. Co dzień spotyka mnie jesienny, śmieszny pan. Parasol wielki ma i zmartwień trochę też. Przez pusty idzie park w czerwony liści deszcz. Lecz gdy ostatni liść ze smutnych spadnie drzew, on razem z białą mgłą rozpływa się. Gdy park pożółknie znów, powróci znowu tam. Jesieni szukać drzew, jesienny, śmieszny pan. A wtedy spotkam go i pójdę z nim przez park. On będzie tak blisko mych rąk, mych warg. Gdy park pożółknie znów i biała wzejdzie mgła, będziemy razem szli, jesienny pan i ja. Ktoś, kto mnie lubi, gdy się już dosyć naprzerażam, gdy się już dosyć naodgrażam, gdy się już dosyć nawyrażam o świecie złym, smutek, z którego was rozgrzeszam, jak starą kieckę w szafie wieszam i tak jak umiem, się pocieszam refrenem tym. Jest przecież ktoś, kto lubi mnie, choć nie znam go i nie wiem gdzie, lecz to już dość, nie trzeba łez. Jest taki ktoś, na pewno jest. Przypadkiem gdzieś mijając mnie, przystanie i uśmiechnie się. I to już coś, i to już dość. Na pewno jest, jest taki ktoś. Choć ładnie się niektórzy postarali, że zmartwień mam do woli, szczęścia mniej. Lecz kiedy noc rój okien się zapali, gapię się w nie i wtedy jest mi lżej. Bo mija złość, gdy myślę, że tam mieszka ktoś, kto lubi mnie. I
taki ktoś, ni brat, ni swat, odnawia wciąż mych marzeń świat. Byłaś u kresu drogi, dalekim światełkiem, nadzieją, którą darmo szukać mędrca szkiełkiem. Byłaś serca stukotem i myśli gonitwą, i żebyś wreszcie przyszła żarliwą modlitwą. Byłaś liściem świecącym w purpurze jesieni, byłaś drzwi niecierpliwym uchyleniem w sieni, i chwilą, w której zamarł czas i znikła przestrzeń, przez jedną chwilę byłaś tym, byłaś, a jestem. Jesteś wesołym ogniem, co strzela wysoko, nadzieją, którą darmo szuka mędrca oko. Czasem mierzonym serca, biciem niecierpliwym, i żebyś tu została westchnieniem żarliwym. Jesteś moją muzyką, w siedmiu strunach śpiącą, i garścią śniegu, w którą wtulam twarz płonącą, i nitką, co się złoto przędzy myśli wszędzie. Tym wszystkim dla mnie jesteś, tym jesteś, a będzie. Będziesz wiatrem wiosennym, co wieje od rzeki. Będziesz snem, co zmęczone zamyka powieki. Moim świtem spokojnym, dni szarych pogodą, będziesz soli okruchem i chlebem i wodą. Będziesz niezgrabnym wierszem, świerszczem w kominie, babim latem w jesieni i kolędą w zimie. Bo tak nam już sądzone, tam gdzie ja i ty wszędzie, byłaś, jesteś i będziesz. Byłaś, jesteś i będziesz. Byłaś, jesteś i będziesz. Byłaś, jesteś i będziesz. Twa-twi-twa-ri-ta, byłaś, jesteś i będziesz. Byłaś, jesteś i będziesz. Już ja z tobą nie zostanę. Już ja z tobą nie zostanę, gdy nazwiemy nienazwane. Kiedy miłość jak szalona nagle wpadnie nam w ramiona, kiedy to, co w nas się czai, słowa liściem się umai. Kiedy świerszcze zmilknął ranem, już ja z tobą nie zostanę. Już ja z tobą nie zostanę, gdy wyznamy niewyznane. Kiedy nagle poczujemy, że już milczeć nie umiemy, myśl przed słowem się ukorzy. Myśl o słowo się zuboży i nim słońce wzejdzie ranem. Już ja z tobą nie zostanę. Teraz, póki wciąż milczymy, póki mówić się boimy, w strachu jak w orzechu mądrym, spokój mieszka złotym jądrem. Lecz gdy myśl się w słowo wprzędzie, gdy poranne wzejdą zorze, tak nam dobrze razem będzie, że już gorzej być nie może. Choć swój śmiech będziemy słyszeć, śmiech ten nic już nie wypowie, a najmniejsza chwila ciszy będzie ciążyć nam ołowiem. I tak, wypełnieni po brzeg, zakochani, świątek, piątek, trwać będziemy, wiedząc dobrze, że to końca jest początek. Chyba że, gdy się zbudzimy, myśli słowom powierzymy, odnajdziemy
coś tam jeszcze, obok słów, bezradnych streszczeń i jak dawniej, w naszym wzroku, nowy zrodzi się niepokój. Wróci to, co niewyznane. Wtedy z tobą pozostanę. Dziewczyny, bądźcie dla nas dobre na wiosnę. Niech powie ktoś, komu się zdarzy napotkać wiosną me spojrzenie. Co mam w twarzy? No co ja mam w twarzy? Cierpienie, cierpienie, bezdenne cierpienie. Lecz przy księżyca bladym sierpie, w noce kwietniowe i majowe, nie sam przecież cierpię, nie sam przecież cierpię. A zatem śpiewajmy, panowie. Dziewczyny, bądźcie dla nas dobre na wiosnę. Dziewczyny, skończmy już te kobry miłosne. Nikomu niechaj nie zagraża rozłąka, gdy wiosną w rytmie naszych marzeń po łąkach bąk, brzdąka. Bąk, brzdąka? Dziewczyny, lubcie wy nas wiosno, oj lubcie. Dziewczyny, krzywdy biednym chłopcom nie róbcie. Niech kpiny wasze nas nie bolą zbyt liczne. Dziewczyny, teraz będzie solo muzyczne, a ja będę przeżywał. Samotnie, niech się nikt nie snuje przez gąszcze, gdy wiosną dojrzewają tuje i w trzcinach brzmią chrząszcze. Brzmią chrząszcze. Niech prośba moja was, dziewczyny, nie dziwi. My wiosną strasznie się robimy wrażliwi. Popatrzcie, kwitnie już maciejka i czosnek. Dziewczyny, bądźcie dla nas dobre. Dziewczyny, bądźcie dla nas dobre. Dziewczyny, bądźcie dla nas dobre na wiosnę. Koci, łapciki, ciki, ci, ole, ole, Janko. Zajmujemy razem z babcią urocze mieszkanko. My mieszkamy na parterku, babcia w oficynce. Drepce rząd na informacji o całej rodzince. Lecz choć u nas trwa od rana sodomką gomorka, babci o tym się nie mówi, by była w humorku. Wujek, ziutek, co za smutek, choć kawał mężczyzny, świat pożegnał przy pomocy sznurka od bielizny. Co z ziuteczkiem? Głos babuni dźwięczy na przygórku. Jak mu idzie? Idzie babciu, idzie jak po sznurku. Lecz dokładnie informować babci nikt nie spieszy. Po co babcię denerwować? Niech się babcia cieszy. Kuzyneczka Ernestynka, ozdoba rodziny, kawki z gniazda wypierała i spadła z drabiny. Co z malutką? Głos babuni z góry brzmi radośnie. Co tam u niej? Krzywa rośnie, babciu, krzywa rośnie. A dokładnie informować babci nikt nie spieszy. Po co babcię denerwować? Niech się babcia cieszy. Tata za siemanko w kasie miał i siedzi w kiciu. Były o tym wzmianki w prasie, w trybunie i w życiu. Ale fakt ten się nie stanie dla babci udręką, bowiem się drukuje dla niej osobne pisemko. Na domowej drukarence wszystko się wyłuszcza i w ogóle się babuni na parter nie wpuszcza. Aż rodzinnie osiągniemy, prawda ta nas krzepi, sytuację, w której może być nam tylko lepiej. A jak nam już będzie lepiej, panie i panowie, to się babci kroci łapci, o tym też nie powie. Niech zażywa główka siwa spokojnych pieleszy. Po co babcię denerwować? Niech się babcia cieszy. Mistrzostwa w narzekaniu. Miłe panie i panowie bardzo mili. Ekspozycję ujmę w jednym krótkim zdaniu. Ekspozycja brzmi, że wreszcie w sporym europejskim mieście miały być mistrzostwa świata w narzekaniu. I pomyślał Jan Kowalski, szczery Polak. I pomyślał sobie Jan Kowalski, oj, czy on się nie powinien zgłosić i medali kilku skosić. Bo jak on zajojczy, to nikt nie zajojczy. Bo choć wszystko wokół lekko normalnieje, płyn do prania w 100 gatunkach w każdym kiosku. Ale nikt w domu, w pracy, w sklepie, Jan nie przyzna, że jest lepiej.
tylko psioczy i narzeka po mistrzowsku. Więc Kowalski zgłosił swą kandydaturę. Odpisano, że niepotrzebnie zgłasza, bo z Heleńskich czerpiąc wzorów, to mistrzostwo amatorów. Zawodowców się chwilowo nie zaprasza. Prawdziwy Polak. Miłe panie i panowie bardzo mili, posłuchajcie kupleciku, jeśli wola. Otóż, jak mi się wydaje, coraz częściej w naszym kraju krzyczy i zabiera głos prawdziwy Polak. Gdy tak krzyczy i podkreśla, że prawdziwy, ja w tej sprawie mam z nim pogląd jednobrzmiący. Polak musi być prawdziwy, a nie jakiś robaczywy, niejadalny, jadowity czy trujący. Inna sprawa, po czym poznać, że prawdziwy. Tu idea piękna nam się gmatwa, więc rodacy, hej rodacy, trzeba zabrać się do pracy i należy szybko wydać jakiś atlas i w atlasie wyrysować z detalami, który Polak jest prawdziwy, kto fałszywy, żeby jasno śmiał odbiorca, a jeżeli trzeba wzorca, to polecam mały atlas polskich grzybów. Pewien bas, bel canta ex król, poczuł raz frustrację i ból, że już dziś, co za wstyd, nie zachwyca się nim nikt. Lecz ten bas, niech każdy to wie, mówić pas, nie myślał o nie, walczyć ją niby lew, by świat wielbił jego śpiew. Ludzie co nie odróżniali, La Palomy od La Scali, przerażeni przystawali, słuchając jak bas, co dzień raz po raz, bel canto doskonali. Mijał czas w czekaniu na cud, a nasz bas mizerniał i chudł, ale wciąż, co za wstyd, nie zachwycał się nim nikt. Aż się raz odmienił spraw bieg, z nieba zszedł Puccini i rzekł: po cóż cię trafia szlak, spróbuj basie śpiewać tak. Taj, ta, ta, taj, ta, ta, ra, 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 ra. Ludzie co nie odróżniali, La Palomy od La Scali, zachwyceni przystawali. A potem hop siup, stworzyli fanklub i piano w nim śpiewali. Taj, ta, ta, taj, ta, ta, ra, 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 ra. Jako morał co dzień rano, powtórz sobie prawdę znaną, ale rzadko stosowaną. Nie zawsze twój bas dociera do mas, czasami trzeba piano. Taj, ta, ta, taj, ta, ta, ra, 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 ra. Zmieniłeś się. Przypadkiem gdzieś ujrzałam cię i mów, co chcesz. Zmieniłeś się. Wtedy mniej lat, przetarty płaszcz na sobie miałeś. Nie szkodził ci pieniędzy brak. Umiałeś żyć. Ot, byle jak. A dziś już nie, dziś już nie tak, dziś wyładniałeś. Umiesz giąć kark do ziemi aż, wiesz, kto ci płaci. Z uśmiechem tak przez długi czas potrafisz stać. Nie włóczysz się od byle gdzie,
bo masz przyjaciół i wreszcie wiesz, że trzeba się ich bać. Na obiad nie piwko i chleb, masz własny dom, jak król w nim jesz. Do grosza grosz, powoli tak, wrastasz w dobrobyt. Niech to, co masz, wystarczy ci. Zmieniłeś się. Zmieniłeś się. Bardzo ci ładnie z tym. Raz Noe wypił wina dzban i rzekł do synów: oto przecieki z samej góry mam, chłopaki, idzie potop. Widoki nasze marne są i dola przesądzona. Rozdzieram oto szatę swą, chłopaki, jest już po nas. A jeden z synów zresztą, Ham, rzekł: taką tacie radę dam. Róbmy swoje, pewne jest to jedno, że róbmy swoje, póki jeszcze ciut się chce. Skromniutko od na własną miarkę, zmajstrujmy coś, chociażby arkę. Tatusiu, róbmy swoje, róbmy swoje, może to coś da, kto wie. Raz króla spotkał Kolumb Krzyś, a król mu rzekł: Kolumbie, idź do lekarza jeszcze dziś, nim legniesz w katakumbie. Nie ciekaw jestem, co kto truć, na twoim chce pogrzebie. Palenie rzuć, pływanie rzuć i zacznij dbać o siebie. A Kolumb skłonił się jak paś, po cichu tak pomyślał zaś. Róbmy swoje, pewne jest to jedno, że róbmy swoje, póki jeszcze ciut się chce. I zamiast minę mieć ponurą, skromniutko od z Ameryki, którą odkryjmy. Róbmy swoje, róbmy swoje, może to coś da, kto wie. Napotkał nobla kumpel raz, a ten mu rzekł: Alfredzie, powiedzieć to najwyższy czas, że marnie ci się wiedzie. Choć do doświadczeń wciąż cię gna, choć starasz się od świtu, ty prochu nie wymyślisz, a tym bardziej dynamitu. A Nobel spłonił się jak rak, po cichu zaś pomyślał jak. Róbmy swoje, pewne jest to jedno, że róbmy swoje, póki jeszcze ciut się chce. W myśleniu sens, w działaniu racja, próbujmy więc, a nuż fundacja wystrzeli. Róbmy swoje, róbmy swoje, może to coś da, kto wie. Ukształtowała się nam raz opinia, mówiąc kurczę: pociechy żadnej nie ma z was, inteligenty twórcze. W krąg wali się ten kram, aż sypią z siebie drzaski. O skórze myśleć czas, a wam, wam w głowie wciąż drobiazgi. Opinia sroga to, że hej, odpowiadając przeto jej. Róbmy swoje, pewne jest to jedno, że róbmy swoje, póki jeszcze ciut się chce. Drobiazgów parę się uchowa, kult
która sztuka, wolność słowa. Kochani, róbmy swoje, róbmy swoje. Może to coś da, kto wie, rodacy, róbmy swoje. A ty, widzu, brawo, bij. Róbmy swoje, a ty nasze zdrowie pij. Niejedną jeszcze paranoję przetrzymać przyjdzie, robiąc swoje. Kochani, róbmy swoje, róbmy swoje. Żeby było na co, żeby było na co, żeby było na co wyjść. W nawiązaniu do tekstu Róbmy swoje warto podkreślić, iż słowa te pokazują, że wierność przekonaniom jest w życiu każdego człowieka o wiele ważniejsza niż ustępstwa na rzecz akurat obowiązujących jedynie słusznych zasad. Drodzy Państwo, piosenki, które usłyszeliśmy, są tak ponadczasowe, że nucą je już kolejne pokolenia. Stoi za nimi prawdziwy mistrz słowa, obdarzony ogromnym talentem do opisywania otaczającego go świata. Wojciech Młynarski, poeta, autor tekstów, satyryk, felietonista i kompozytor. Z wykształcenia polonista. Że dyplomowany, o tym należy pamiętać, ilekroć słucha się wszelkich jego tekstów, w których żongluje rytmem i rymem, składnią i aluzją, sensowi słowa przeciwstawia bezsens życia, a finezji tekstów celność podtekstów. Pragnę bardzo serdecznie podziękować pani dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej w Lesznowoli wraz z jej znakomitym zespołem za tę piękną inicjatywę i organizację tego wydarzenia. Również pragnę podziękować Państwu widzom, że zechcieli Państwo spędzić z nami ten dzisiejszy piękny walentynkowy wieczór.